Gadawodd Clare yr ysgol yn 40 oed heb unrhyw gymwysterau. Erbyn oedd hi'n 19 oed, roedd hi'n fam gyda mab bach i ofalu amdano. Am 4 mlynedd ar 10, roedd hi'n trin gwallt mwyn cefnogi ei theulu. Pan oedd ei mab yn ei arddegau, cafodd Clare swydd fel cynorthwyydd gofal. Roedd hi wastad wedi bod yn angerddol am helpu eraill, ac roedd hi eisiau gyrfa lle roedd modd iddi roi rhywbeth yn ôl. Mae rhoi gwen ar wyneb rhywun yn deimlad gwych yn ôl Clare. Ei breuddwyd oedd bod yn weithiwr cymdeithasol. Roedd hi'n benderfynol o ennill ei chymwysterau mathemateg a Saesneg mwyn cael ei derbyn ar gwrs prifysgol. Felly ymunodd â chanolfan ddysgu'r Fro. Ar ôl cwblhau ei chymhwyster lefel 1 mewn cymhwyso'r rhif a chymhwyster lefel 2 mewn cyfathrebu, dychwelodd Clare flwyddyn yn ddiweddarach i wneud cymhwyster lefel 2 mewn cymhwyso'r rhif. Roedd hi'n gweithio yn y sector gofal a gafodd ei daro'n galed yn ystod y pandemig. Roedd hi'n anodd iawn cael y cydbwysedd iawn rhwng astudio a bod yn weithiwr allweddol. Gwaethaf yr heriau hyn, llwyddodd i gyflawni'r cymwysterau yr oedd ei hangen arni a dechreuodd ei chwrs gwaith cymdeithasol. Mae Clare yn gyffrous i ddechrau yn y brifysgol. Mae dysgu wedi rhoi cyfle iddi hi newid ei stori. Gall dysgu dy helpu di hefyd.